Engka dua pakkasiwiang makanja ladde ijama. Walaupun saya sudah sampaikan sebelum Ramadan, makkeda salah satu ibadah yang paling bagus adalah mappuasa sunnah Syawal. Yang kedua adalah sholat sunat utama. Jadi engka puasa, engka sempajang. Iya kedua pakkasiwiangnge makanja ladde ipigau nasaba hanya di bulan Syawal. Ihukkumi uleng Syawal ijama. Iya ko labe'ni uleng Syawal itu ndak bisa. Jadi, iya ko puasa sunnah Syawal, nulle megani lettu puasana. Iya. Walaupun sitongenna ulama kita itu beberapa pendapat, engka mabbere kemudahan, maka makkeda iya ko puasa sunnah Syawal bagi wanita boleh puasa qadha sekaligus naniakangi mappuasa sunnah Syawal. Jadi mappuasa passellemi puasa Ramalang sekaligus naniakangi puasa sunnah Syawal. Engka membolehkan nasaba dalam fikih, okko lalenna fikih, napalaba ibadah sunnah digandengkan sibawa ibadah fardu. Jadi wedding sunnah sibawa sunnah boleh. Sunnah dengan sunnah. Bangsana sempajang sunnah jenne sibawa sempajang sunnah tahiyatul masjid. Wedding digabungkan niatnya. Cicami jama, dua rakami, dua-duanya. Iya ko puasa sunnah dengan puasa fardu, engka tau panrita membolehkan. Makkeda wedding naniakangi puasa qadha sekaligus puasa sunnah Syawal. Sebab engka pahami berpuasa 6 hari, narekko engka tau mappuasa, yang penting enneng essona mappuasa ko uleng Syawal, itu sudah masuk puasa Syawal. Nah, makkiro. Jadi sehingga ulama kita, beberapa, dua tellu tau panrita palabai. Iyami ko meloki malai yang banyak pahalanya, megai appalanna, selesaikangi jolo puasa qadhata, kemudian puasa Syawal 6 hari. Ya puasa Syawal sitongenna weddingi kerjakan Senin Kamis. Lain sekaligus iniakangi puasa sunnah hari Senin dan puasa sunnah hari Kamis. Nasaba de tona berturut-turut. Padilana seakan-akan berpuasa 1 tahun lamanya. Apa sitongenna ka hitunganna makkomi. 30 hari mappuasaki di bulan Ramadan, dikali 10 berarti 300. Apa tassiddi itu ibadah nakali 10 Puang Allah Ta'ala. Makkedai, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Jadi nigi-nigi tau pigau ciddi deceng, iwala iyatu ciddi deceng mancaji 10. Makanya iyaro puasa Ramalangnge 30e dikali 10 mancaji 300. Iyaro ennengnge essona di bulan Syawal dikali 10 berarti 60. Nah, iyanatu ampai 360 hari nilainya puasa Ramadan plus puasa Syawal. Nah, iya lalenna tassitaungnge 360 esso. Nah, iyanatu ampai makkeda Nabitta seakan-akan berpuasa 1 tahun penuh. Jadi itu makkomiro sitongenna perhitunganna. Makanya iya puasae makanya dikerjakan walaupun hanya sunnah. Yang kedua, sempajang sunnah. Sholat sunnah utaka itu juga di bulan Syawal. Iya sempajang sunnah e makanja, nasaba sempajang sunnah utaka istilahnya sempajang sunnah pembebas. Ya ko engka tau engka inrenna dan ingin melunasi tahun itu, insya Allah leipagennaka dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Itu Nabi bersumpah itu. Yang kedua, ya ko nakennaki lasa, lasa lino, istilahnya penyakit dunia, engka pabburana. Ada-ada saja sehingga penyakit itu bisa disembuhkan. Kemudian yang ketiga, Sempajang sunna utaka sempajang sunna passompa. Iya ko engka tau melo lao sompa, massappa-sappa dalle, suruh jama iya sempajang. Karena Rasulullah mengatakan pasti berhasil di rantauannya. Jadi iya ko engka wijatta keluargata melo lao sompa, tasuro jamai sempajangnge supaya berhasil di perantauan. Tau melo lao massappa-sappa dalle. Kemudian yang keempat, sholat ini sitongenna juga adalah sholat hikmah. Magi niaseng sholat hikmah, nasaba iya sempajang sunna utakaewe, weddingngi ko engka tau melo mancaji paccarama, tasuro jamai. Iya ko engka ana'ta massikola pesantren, tasuro jamai. Cuma ini sholat tidak boleh diwakilkan, mesti alena jamai. Iya sempajangnge arua rakanna. Saya sering menggabungkan, iya ko essoi ujamai, lau kerjakan di waktu duha, sekaligus uniakangngi sempajang sunna duha. Cuma penguppuna bacaan surah sesudah suratul Fatihah itu surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Akka 15 ibaca dalam satu rakaat. Jadi akka 15 ibaca Qul Huwallahu sirakangnge. Dan itu dilakukan sampai delapan rakaat. Tadduang rakaat ci dibere selleng, wedding, itu yang paling afdal. Tapi iya ko tullei, wedding to patang rakaat ci dibere selleng, empat rakaat satu salam. Tapi iya ko meki agak mudah, ringan, lebih baik dua rakaat satu salam. Sebab itu juga paling afdal. Makanya takerjakan iyaro sebagai fadilahnya luar biasa. Iya tomi ko Sawal, iya nalaba na uleng Sawal tidak boleh dilakukan. Jadi iyana tama na bulan berikutnya de, hanya di bulan Syawal. Jadi fadilahnya itu. Kemudian engka lalo tau panrita makkeda, sholat ini akan diberikan kendaraan. Jadi iya matu ko suri monri, okko ilalenna suruga, engka kendaraan natarongengi Nabitta. Setiap satu sujudnya itu satu kendaraan di surga. Itu ampai engka tau panrita makkeda iya ko dena mampu tauwe makkaroba, tidak mampu berkurban, memang hendaknya sholat ini dia lakukan. Magai nasaba barakka'na kelak di surga itu ada kendaraan yang disiapkan untuk itu barakat. Kemudian dia juga pembebas dosa. Jadi mega ladde tu appalanna. Iya ko penjelasanna alena gurutta Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Al-Ghunyah itu merinci. Sitongenna sempajangnge sempajang luar biasa. Cuma jarang orang kerjakan, makurang mupa tau jamai. Sebab iyami mega puasa sunnah Syawal. Padahal ini sangat utama. Iyami ko pura ijama dua rakanna, selesai delapan rakaat, engka taseddena. Ada tasbihnya. Jadi kita baca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, itu 70 kali. Akka 70. Nappa ibaca salawat akka 70. Jadi salawatnya itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi itu yang dibaca juga 70 kali, akka 70 toh. Jangan lebih dan jangan kurang. Jadi ini ro tasbihnya dengan salawat delapan rakaat. Jadi silakan, ya ko de tulle jamai esso-esso, namo cicami siminggu. Ya ko de tulle satu kali satu minggu, walaupun hanya sekali dalam bulan Syawal. Yang penting pura tajama cicang, insya Allah keberkahan. Saya kerjakan sholat ini sudah 18 tahun lamanya, 18 tahun. Saya hitung-hitung itu sejak diajar sama gurutta, 18 tahun. Dan memang itu luar biasa manfaatnya, sampai pengobatan luar biasa, Pak. Jadi itu penting nasaba iya ji ro Puang Allah Ta'ala narampe Nabitta makkeda engka tu dua tellu pabbura napaturungengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi engka tu dua tellu obat, memang obat, termasuk air laut, wae tasi, pabbura itu. Ya ko engka tau nakenna saraf terjepit, atau ada masalah di sarafnya, tasuroi lao dio ko tasi'e. Aga kelebihanna tasi'e? Sebenarnya itu tasi'e, Babu, air laut itu oksigennya itu 70%. Untuk okko darat e, 30 itu. Di 70 tu persen oksigen di laut, kemudian 30 di darat. Yang kedua, iya tu tasi'e oksigen itu murni. Tidak ada polusi. Nah, iya ko ki darate mega. Makanya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan sebenarnya air laut itu adalah obat. Makanya Baharuddin Lopa almarhum itu pernah menyampaikan, saya pernah baca di satu artikel, makkeda setiap subuh Jumat pasti mandi di laut. Saya kemarin ketemu dengan Bapak Haji Insinyur Aksa Mahmud di pantai Bosowa. Beliau itu mampu berenang 1 kilometer, padahal umurnya sudah 67 tahun. Jarang engka tau mulle nange ko tasi'e dengan umur 67 tahun itu 1 kilometer. Berenang tanpa alat. Jadi memang beliau itu mengakui sekali bahwa air laut itu luar biasa. Cuma memang narekko engka tau malasa, biasana ko miyala pabbura termasuk obat jin, iya ko wae tasi, to curu nappai baca suratul Fatihah. Jadi ko noki, curuki, nappai baca suratul Fatihah, kemudian muncul, kemudian menyelam kembali, nappai baca ayat kursi. Itu untuk mengeluarkan jin dalam tubuh. Nah, itu. Jadi cara mengeluarkan jin dalam tubuh itu begitu. Jadi ko meki malai pabbura, dio bawang ni. Tapi air laut, air laut. Pa engka to tu ko tasi'e, sigaru wae laloe. Sigaru wae air tawar. Cari yang air laut. Supaya kita mandi di laut. Itu paling bagus. Sebab itu sitongenna wae Panjewe memang luar biasa. Garam. Sebab namo tu iya tu tau maddarem-maddaremmengngi limanna sebenarnya direndam dengan air garam hangat. Itu bisa menghilangkan itu kram tangan. Di air garam itu luar biasa. Pa memang Panjewe, passidekkana Nabi Ibrahim. Selain menjadi obat, juga berfadilah. Pa iya tu te ko manre mui Panje nappa manre nanre, tellu tu. Macca, de nakennai lasa pole ko anrewe, tidak kena keracunan makanan, kemudian tidak lemah syahwat. Nah, iyatu ampai disunnahkan ko to melo manre, to manre jo pajje halusu cedde. Puraki manre, to manre si pajje cedde. Kegunaannya tiga, macca tauwe, cerdas. Karena itu doanya Nabi Ibrahim. Na nigi-nigi tau manre passidekkaku sebelum memakan makanannya, saya doakan semoga Allah menganugerahkan kecerdasan. Iya ko engka anakta ko meloki ko maccai, tasuroi manre pajje cedde, nappa manre. Rutinkan itu. Makanya tu ko malaki pajje halusu, nitaro ko bakie, ko mappalenna nanreki. Jadi ko pura mabbissa lima, ipacuru lima koro pajje cedde, nappa yanre. Kemudian makan nasi. Itu luar biasa manfaat. De to tu nakenna te keracunan makanan. Kemudian tidak lemah syahwat. Jadi itu padilana. Jadi matanre itu gunana. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Termasuk air Zamzam itu obat. Pabbura. Wae bosie pabbura to. Tapi air hujan di bulan Naisan. Mulai kena Fatimah biasa uleng empat. Pas Ramadan to. Itu ko uleng empat pasti bosi. Nah, itu air obat. Ipabbura ladde. Makkedai Nabitta, iya ko engka tau mandul, orang tidak punya keturunan, manduli, ko idi makkedaki tau mana, kita suruh minum iyaro wae bosiro, air Al-Quran di bulan Naisan yang sudah didoakan. Makkeda Nabitta dia bisa punya keturunan. Itu luar biasanya. Tapi uleng eppami, kalaba. Pas Ramadan kemarin, saya di Wamena itu, di Irian, itu mendoakan air hujan mungkin sekitar 70 liter. Paripante loppo inappa saya doakan itu. Karena lama, baca suratul Fatihah 70 kali, ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas 70 kali, Al-Falaq 70 kali, An-Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali. Jadi, tetap 70. Saya baca itu mulai jam 1 malam, itu sampai menjelang imsak baru selesai. Jadi, tapi ciceng doang ini yang mana? Karena harus dikeraskan suara supaya terdengar ke air. Tapi ya ko pura tadoangi, namo itaro 10 taung de to namasolang. Itu wae. Itu yang disebut dengan air Al-Quran. Pabbura. Itu air Al-Quran. Makanya Nabitta, jika engkau berobat, narekko pake ko wae Al-Quran mabbura, namo de namo pake dottoro. Itu manfaatnya. Ko engka lasatta de nissengi dottoro e makkeda aga, de nisseng buraiwi, pakaikan air Al-Quran. Itu air hujan. Tapi harus diminum selama 7 hari. Kanja'na iyaro wae Korangnge, nasaba dia juga menghapus, naleggai lasae melo e kennaki selama 1 tahun ke depan. Jadi tania tau malasa ba minungi, tau madisingnge. Ya toh? Jadi tau madisingnge suro minungi supaya de nakennai lasa gangka sitaung mangoloe. Itu fadilahnya. Tapi harus diminum 7 hari. Setiap pagi, ele, pura massempajang subuh inunni. Kemudian malam satu kali. Namo tassite'gu minum. Saya selalu bikin begitu, Pak. Jadi, engka waki buah ko iya. Jadi, itu manfaatnya luar biasa. Ya, ko engka tau engka lasanna, pakai itu. Jadi, itu obat. Air Zamzam juga obat. Air hujan obat. Kemudian, iya kue kadang mabbura to. Ini yang air di langit-langit, itu obat. Dan itu sudah diteliti. Jadi, makanya, iyanaro pabbura napaturungengngi Puang Allah Ta'ala. Nah, engka to pabbura sebenarnya melalui sholat, melalui sempajang. Pabbura, istilahnya pabbura menghindar, tolak bala. Kega sempajang sunna subuh. Iyako yalai panguppu Alam Nasrah rakaat pertama, nappa Alam Tara Kaifa rakaat kedua, de nakennai peddi lekka iyatu te sibawa peddi uttu. Itu fadilahnya. Ko iyatu panguppuna, tapi sempajang sunna subuh. Jadi sesudah azan subuh, Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Insya Allah de nakennai peddi lekka iyatu. Sibawa peddi uttu, maderri to engka tau pada takkanci ko, takkanci ko lekkana. Suro moi baca iyatu ko massempajang sunna subuh. Insya Allah hilang itu. Itu obatnya. Ada beberapa jamaah saya itu yang mengaku itu. Ini sebenarnya pernah diceramahkan oleh gurutta Kiai Malik Belawa, almarhum almaghfurlah. Beliau adalah waliullah dan banyak tahu ilmu-ilmu hikmah. Dan penting sampaikan ini, makkeda itu fadilahnya. Bahkan engka jamaah pole Bone, saya punya jamaah itu di Bone, napodanga makkeda biasa udapi gurutta Malik, Kiai Malik Belawa, maccarama ko masigi e. Iya to tu naseng napodanga, Ustaz, alhamdulillah naseng makkokkoe, 60 lebbi taung umurukku, de nengka nakenna ka peddi lekka sibawa peddi uttu. Jadi gurutta naseng Malik Belawa biasa rappe yokko masigi. Memang itu ada di dalam beberapa penjelasan ulama di kitab. Jadi makanya kamu tu pabbura, pabbura peddi lekka sibawa pabbura peddi uttu. Pak, iya tu mega tau nakenna iya tu matu. Kemudian stroke banyak juga. Nah, iya ko iya tu stroke e termasuk rihil ahmar. Ina tu ampai de nawedding sanre tau kodong pintue, aja tasessai pakeatta tapabbenni saliweng bola, kemudian aja tabuka jendela ko pura assara, jangan membiarkan makanan berserakan, aja tallulukeng waju ipakewe, jangan makan dalam keadaan junub, kecuali dalam keadaan engka jenne. Sebab itu menolak rezeki. Jadi sekaligus mendatangkan penyakit. Larangan-larangan itu, berarti itu Imam Zarnuji itu menulis dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Itu di halaman 14 sampai 16. Itu Imam Zarnuji. Jadi memang maega tu aga-aga ko agama sitongenna iyaro tomatoatta riolo makkedani pemmali. To, makkedani pemmali. Cuma iyaro idi ko makkedaki pemmali, makkedaki bid'ah, padahal keliru. Pemmali itu sebenarnya dena madosa teko napigauki. Cuma engkani dampak negatifna. Engka jana narekko najamai. Makanya makkedai pemmali, bettuangenni iyatu gagae masalah ko mupigau'i, tapi de mumadosa ko mujamai. Makkero. Iya ko sanreki okko do pintu, de ta madosa, tapi natolak dalle'e. Kan makkero. Iya ko yallulukangi waju ipakewe, de tu madosa, iya natu ko wajujunna ta yallulukang na macai. Iya ko wajujutta mo de, cuma dampaknya itu menghalangi rezeki. Natolak dalle. Makin Namakappo ega tau pake ro, dasterna nallulukeng cangkiri. Biasa HP nallulukeng okko wajujunna, kacamata, nalabammi nallulukeng, itu sering. Padahal itu menolak rezeki. Makitu. Makanya, iyaro agamata, dari kaja makkeda apa, iyaro pakkamasena Puang Allah Ta'ala luar biasa. Luar biasa. Nasaba mappammulai sempajang, puasa, puasa pabbura memang. Pabbura memang itu lah. Makanya aga senna puasa, saumu tasihhu to, appuasa ko sarekkuammengngi namadisikko. Iyatu ampai ko engka tau melo yoperasi, suruh mappuasa. Disuruh puasa, itu manfaatnya luar biasa. Itu ampai de tu gaga-gaga de napuasa, cokie lagi ko malasai mappuasa. Manu'e ko mangerrangi mappuasa tu. Kapang engka manu mangerrang na toli manre, masalah tellona matu. Karena dia menjaga suhu dengan puasa. Iyatu ulae 40 hari sampai 70 hari tidak makan, tidak minum, nappa mallollo, lega iyatu balu olina. Makitu. Jadi, cokie ko malasai, mappuasa tu, supaya maga napa? Bisa menstabilkan dirinya. Jadi, itu puasa sitongenna pappadising. Cuma mega mi tau salah paham nasai. To malasa biasa di ko to mappuasa. Itu kan jadi masalah. Nasaba itu barakka'na puasa itu luar biasa. Nasaba iya je ro wettangnge kan tuli natamai anre macarepa sigaru-garu. Nah, iyanatu ampai sitongenna agamata nasuroki mabbismillah. Bismillah ko to melo manre, pabbura to iya tu. Bahkan ada ulama yang menganjurkan membaca salawat. Jadi sellengi. Saya kemarin dapat ijazah salawat penyakit. Oloko gurutta Doktor Hamzah, yang ketua Ikatan Alumni Timur Tengah dari, karena saya sama-sama di Wamena. Saya sempat tanya itu tentang salawat. Ini ternyata didapatkan dari gurutta profesor yang di Makassar kemarin itu, saya lupa namanya. Tuh, jadi ko engka gaga mi anre, termasuk ko engka mi tau manre daging, itu ko nakennai asam urat atau kolesterol, manre bembe, mitau nasaba mitau nakenna tekanan, kuncinya cuma satu. Bacangi salawa iyaro daging. Ko ipabbicara ogi akkeda bani, apa salawa ki, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian, ala man nuri, khuliqa min nurihi hadzal lahm. Itu yang dibaca. Jadi, ibacangi salawa, makkeda, "Ulukki nuru Muhammad ipancaji." Iyanatu nengka istilahnya biasa pattasawuf ko memmanre naseng de, alai pabbura, niakangngi malai pabbura. Yo, ko idi makkeda bami pekko yala pabbura napalasai. Nah, itu, karena itu salawatnya ada. Jadi, itu dibacakan salawat. Iya manenna, iya ko engka tau alergi udang, manre urang na alergi, suroi manre iya tu urangnge bacangi salawat. Aja tu. Itu. Tapi mesti iyaro nanre alergi ro, istilahnya aga nonroi alergi. Iya ko cumi, alergi cumi, suroi manre, bacangi salawat iya tu. Iya ko mipabbicara ogi makkoe, nasaba polokko ko nuru Muhammad ipancaji. Kan makkiro. Kan tidak ada, segala sesuatu yang ada di bumi ini dari nurnya Rasulullah. De na mungkin nasolangi ko polokko nurna Nabitta. Nah, de mini pasiruntu iyaro, makanya doakan. Kiringangi salawat iyaro. Jadi, kiringangi salawat, makkeda polokko ripancaji. Iya nengka anakta alergi, alergi udang, alergi cumi-cumi, alergi bale, tasuro mani manre. Nappa nabacangi iyaro. Bacangi iyaro, nappa tasuro manre. Insya Allah paja itu. Itu salawat tentang salawat Nuru Muhammad, polokko anu yanrewe. Insya Allah de nakasolang iya. Jadi itu napake. Makanya orang-orang istilahnya imam-imam riolo itu, tomatoatta riolo, iyami tu naniakangi, makkedami tu niakangi male pabbura, tapi de napaggurui. De napagguruki, makkeda bami, anre, niakangi male pabbura, tapi de napodangi. Alena de namalasa, idi na mapeddi cekko. Magi nasaba makkeda bami niakangi male pabbura, padahal dia tidak mengajarkan pekko carana. Caranya itu bacakan salawat, nappa poda kada polokko ko nuru Muhammad ipancaji. Kemudian makan. Napabbasa Ara' mi te ko maneng pa idi dipahang. Iya ko iya sederhana pakai bahasa Bugis. Yang penting salawatna aja tapabbasa Ogi. Tabaca salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu salawat luar biasa, Pak. Nappa ni iya tu ibadah salawat e manessa lettu. Namo puji istilahnya, namo riya tauwe baca tetap lettu. Tetap lettu. Kemudian yang kedua istighfar, itu pasti sampai. Sebab istighfar e langsung lao ko Puang Allah Ta'ala. Iya salawat e, Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko meloki makkibua pakkasiwiang yang jelas sampai, salawat dengan istighfar. Ada ulama menambah satu, sedekah. Baju passidekka e, Pak, namo tau kapujiang massidekka tetap tau kapangkana lolongang. Engka mi tau de nalolongang appalang, tapi dia mendapatkan pujian di dunia. Terutama paccale e to. Ko memang caji caleg na mabbere dui. De tu gaga tau mabessa, Pak, icecca ko tau ipuji maneng tu. De naga tau mabessa oi. Namo tau sekke ipuji tu tau mabessa. Gitu. Apa iya ko masekke itu te, namo tau sekke icecca tu pada masekke. Onro jana iya tu masekke. Pak, iya ko tu masekke, namo tau sekke na lagi cecca tau sekke. Naseng maka tau sekke padahal liwe pialena. Gitu. Iya ko tau mabessa, Pak, namo tau sekke puji toi. Apalagi ko tau mabessa memang na. Jadi itu ampai makkeda gurutta, iya ko mega jamu pigau ciddi bang pattutu'na, tania sempajang, kokki masyarakat e, ciddi bang pattutu'na aga, pegaiwi passidakkamu, pasti madecekko. Kan makkiro, iya ko engka tau tuli pau jako, pura ko mappigau masalah ko tu kampongnge, mega dosa pura mupigau, pegaiwi passidakkamu, nataddeng iya tu pappau kemajamu, natongko iya tu passidakka, apa iya nasiruntu te makkeda wengke tu yanu, tabessa pa tu kasi, padahal to maja sipa ro biasa. Tapi iya mani ro dingerra mabessana, makkutiha. Jadi iya tu apa makkeda gurutta, iya nengka tau melo isenga madeceng, na pura makkibua dosa maraja, pegai mani passidakkamu, narampe madeceng na tau. Natutu manenni iya tu masalah itu. Tapi iya ko masekke itae, Pak. Namo passempajang ko masekke. Mapeddi isi to tadi. Naseng atu tau keddi lalu. Itu jadi makko. Jadi itu ampai dermawan itu adalah dekat dengan Allah, disukai oleh malaikat, disukai oleh manusia, dan dekat dari surga, jauh dari neraka. Tapi iya tau sekke'e, macecca Puang Allah Ta'ala, mabela pole ko padanna rupa tau, macawe pole neraka, mabela pole suruga. Nah, makkitu. Jadi, iya tu ampai ko mabessa ite makanja ladde. Idi na je. To, tapi kega yaseng mabessa, Pak Ustaz? Maddupa-dupa mo. Engka tau mabessa mabbere gaga. Engka to tau de tu ga nabbere, micawa-cawa bawang. Maderri tu engka tomatoa naseng we bessa pana'na yanu, makkeda nalekko naseng de, micawa-cawa ko tasiruntu. Ah, begitu. Ina tu nakkeda Nabitta, "Tabassumuka fi akhika laka sadaqah." Micawa-cawa cabberu lokko padammu rupa tau, passidekka. Itu. Jadi, iya ko tu micawa-cawa tae, Pak, tapi engka Nabitta makkokkoe tau magguru agama, dena naicawa ko to siduppa. Mattemu sule mani, anggotana mani naseng anggota. Iya ko tania golonganna, de naicawa. De naicawa, tuli mattemu sumi, tuli serrumi matanna mitai. Di, iya tau makkero karena kesombongannya, de tona marigaga to sombong, aja tona tu micawa. Tuli serru to matanna mitai. Itu, wagai sombong kepada orang sombong, kata Nabi, itu adalah sedekah. Itu, ina engka tau maborro, maborro tokki lawa injo. Aja mena kalah. Itu. Makkedai wagai, apa iya kui borro isisengi paja macigau. Yo, buku toli mammekkoki ai, nappa ni menre langgana, artinya mengurangi kesombongannya. Makkiro. Tapi bukan ihsan itu, Pak, bukan ihsan. Ya ko ihsan, ya ko anu maja, ipadecengi. Tau masekke, mabessaki, ayo nanti yaseng ihsan. Mappedeceng. Apa iya ko mabessai te, na to mabessa to, mappasiwala deceng biasanna. Tapi iya ko mabessai tauwe, masekke te, na to mabessa, to makkibua deceng asenna. Iyanatu apa ihsan e marejjing. Jarang tau jamai. Yopu idi ko engka tau masekke, nakkedani to siakkaperrangeng marenna cau. Siselle-selle moto aje la yolo. Yopu ko ihsan tidak. Iya ko engka tau masekke, napojini naleng agaga. Pa makkeda magai, dena nataja balasan. Dena nataja pamala, yo peti di biasa nasa. Ko engka toto na yaro talemma e, beli sorongi, beje nalurangi ko melo pasae. Jadi engka kali-kalinna makkoro, tapi itu namarigaga. Ini penting saya sampaikan. Kemudian, iyatu di okko agamata, Pak Bu, saya sering sampaikan, usahakangi nengka amalatta berkesinambungan. Usahakan. Namo cedde'mi, saya wasiatkan sering begini. Tabacai Qul Huwallahu akka 11 ko pura massempajang parellu. Iya tapura massempajang parellu, tabacai Qul Huwallahu akka 11 sebelum meninggalkan tempat. Keberkahannya. Selain untuk memperkuat iman, itu juga berkahnya dari Allah luar biasa. Itu didoakan malaikat. Namun iya miro, Pak, de to namette Qul Huwallahu akka 11. Ya ko de tullei, tapi ulama menganjurkan 11 kali. Yang sudah mengamalkan itu dapat hikmahnya. Apa iya ko amalan makkoro, Pak, lai pannennungeng pa nappa irisseng. Wirid asenna. Tapi iya ko engka na gunana wirid e, makkedai warid. Waridun istilahnya manfaat dari wirid. Namo iya tu de namega tabaca, namo inna a'taina mi mappatennang ati. Apa itu inna a'taina mappatennang ati. Ko engka tau tuli masumpa, pappeneddinna suro baca inna a'taina supaya kalbunya ditenangkan. Iya tosi ko engka tau de namema deceng, suro baca Alam Nasrah, Al-Insyirah. Ko engka gaga najama nacia berhasil, suro baca Alam Nasrah. Itu mengangkat derajat. Makanya ko engka anakta massikola, tasuro amalkan, suro baca kapitu Alam Nasrah ko pura massempajang assara, baca ti Alam Nasrah kapitu ko pura massempajang subuh. Insya Allah de nancaji anak guru gitu. Selalu menanjak karirnya. Nah, iya ro. Jadi Alam Nasrah kapitu, tapi aja nakkeda, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. De, itu satu surah. Itu surah hadiah kepada Rasulullah. Nabitta, siapa yang membacanya, maka Allah akan memberikan, mengangkat derajatnya. Jadi, ya, ko mega nabaca itu makanja. Cuma kebanyakan kita dianjurkan membaca tujuh kali. Jadi, "Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab." Itu dibaca tujuh kali. Jadi, lagi setiap selesai sholat asar, baca. Engka anak sikola, anakta, atau orang yang mulai karir. Memulai karir, tasuro baca, insya Allah diangkat terus derajatnya oleh Allah. Itu. Maponco mi, surah-surah makko tu manfaat. Iya ko de tulle iyaro, salawa'na, salawa'na, namo salawa'na ko genna mi akka sisebbu siesso. Iya. Mo salawa'na ko genna mi akka sisebbu. Na magampang tu sisebbu e, Pak, akka 200 mi tu siddi wettu sempajang na genna e. To? Apalagi ko de tabilangi, ai, manyameng. Iya ko de mo patulle makkaruwe malampe ladde ko salawa, Pak Ustaz, bismillah na. Akka siaga. Yang pertama 21 kali, ko to memang tinro. Iya nengka tau, Pak, mabbismillah ka 21 natutui kanukunna, bismillahirrahmanirrahim. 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 Napattungkaki kanukunna. Kanuku ajena nappa natenra ko posina kacicang, de nakennai guna-guna tu. Ilmu hitam. De to naganggui jing. Yang kedua, de nalai lempa bolana. Yang penting de to nako wiring saloe mabbola. Iya mi ko wiring saloe mabbola. Ini memang to poji. Itu. Kemudian tidak terhindar dari pencurian. De nalai, de nenreki panga bolana. Itu. Itu tu pattutu'na. Bismillah, akka 21. Iya tosi narekko 876. 876. Pabbukka dalle iya tu. Iya ko engka anak dara cia tarala, suroi baca iya tu. Laku iya tu. Janda cia tarala, iya tu disuruh baca. Iya. Itu. Nah, itu. Ko engka gaga mei balu na cia tarala, tabacangi iya. Itu dalam ilmu hikmah. Akka 876. Jadi mudah dihafal itu, 876. Jadi rilaiawai hurufu e. Kan 7, 6, 7, 8 tuh, jadi dibalik saja, 876. Itu. Iya ko tulle male akka 1000, itu yang paling bagus. 40 hari untuk hajat. Iya ko engka aga-aga maladde tapominasa, paggennai bismillah akka 1000. Iyatu gurutta Kali Sidenreng, napodanga Pak Japar Langko, ketika saya ketemu di Makassar, makkedahe, "Nak," karena dia panggil anak ke saya, "Nak, iyatu gurutta MUI. Biasa ulureng, mappammulai Benteng ulurengngi lettu Sengkang. Mappammulai menre otoe na bismillah. Iya mana napaja ma bismillah, lettu mani Sengkang." Jaji tuli okko tuli miro, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim." Iya ko kedoi cedde, "Allahu Akbar." Berapa kanjaki tu dan "Allahu Akbar." Ma bismillah si. Tuli nangkalinga ro Pak Japar Langko ma bismillah gurutta, tuli iya miro nabaca bismillah. Bismillah. Ilura ro lo maccarama, sisenna rewa pole Sengkang iya toro nabaca matteru. Macawe mani gare pesantren natanai gurutta. Makkada, "Akkasiaga tabaca bismillahirrahmanirrahim?" Gua makkedai, "Maji nangka melo ibilang tau sekke e tu kokka gaga napigau tuli melo bilang." Itu, iyaro gare ipodangi ko gurutta. Jadi makkeda, oh, ternyata dia tidak hitung. Tapi lo buka ko kitab hikmah ya, Bapak, di kitab-kitab hikmah, memang ternyata iya ko engka tau mulle langgengkangi bismillah, bisa dikasih karamah, keistimewaan khusus. Nah, itu keistimewaanna gurutta Kali Sidenreng luar biasa. Ina kennai wae bosi itu. Beberapa yang mengkisahkan itu, dena marica, bosi loppo nalo lappessangi bembalae tagali-gali. Dena marica. Semmengnge na bosi, na bappa misalengkana na nabiccu, nappa na latihan semmengnge na pada kagulungnge na bicca tak dua. Dari tama kelas semangat, itu doanya. Iya ko yillau iyaro marejjing nasaba itu hadiah. Lo sappa ko kitta e, pekko carae to lolongeng karama, ternyata tellu. Nomoro siddi, engka muridna mancaji ulama. Itu diberi hadiah karama. Iya ko engka guru pesantren, nengka na anak gurunna mancaji ustaz, mancaji ulama, pasti diberikan hadiah gurunya. Itu diberikan kekeramahan. Iya, ko depa nancaji ustaz, itu ampai gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, wettunna naturungi Lailatul Qadar, iya tu nillau. Setiap angkatan di Mangkoso, tellu tau pancajiangengnga tau panrita, Puang. Jadi, ciddi angkatanna tu Mangkoso setiap tahun, tellu tau panrita jaji. Iya tu nillau gurutta memang pada saat Lailatul Qadar. Nah, iyaro nonroi gurutta turu Lailatul Qadar itu engka tehele'na itu empat. Iya ku ikarawa iyaro macekke. Iyaro pae iyami ko isaliwenna iyaro de. Jadi okkiro tudang massempajang gurutta naturu Lailatul Qadar. Itu luar biasanya beliau. Jadi metoro padonganna. Jadi, makanya ulama-ulama begitu, Pak. Makanya pasangi namo maga sibuk takoloki Juppandang, leppangi okko Mangkoso siarai gurutta. Itu wali Allah. Okko itu bae yolona masigi e Mangkoso. Masigi loppo seddena kampus itu. Kadde di Mangkoso itu. Leppangi okko masigi e, nappa lo siarai gurutta. Bacangi Fatihah, bacakan surah Al-Ikhlas. Insya Allah berkahnya itu. Para wali itu tidak wafat di sisi Allah. Apalagi gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu wali Allah. Itu disaksikan langsung oleh gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum. Beliau itu mengatakan, itu gurutta pasuru na de metoni gaga. Pas upalenna okko calorina kiburu e, usappuru ipawalungnge de gaga isa. Nabukka iyaro pasiona na, nagettangi de metto gaisa. Tadde gurutta itu ko kiburu. Maka dia malajang, tidak. Dalam hadis itu ada memang orang yang diistimewakan oleh Allah, dijemput oleh malaikat. Termasuk tau ijemput, kega? Tau bacengi Qul Huwallahu akkasisebbu siesso. Ada sejarahnya itu Muawiyah namanya. Sahabat Nabi yang membaca surah Al-Ikhlas 1000 kali, dijemput jasadna ko kiburu. Dan diturun 70.000 malaikat massolat. Bayangkan ko engka tau mate 70.000 malaikat no massempajang. Nappa iyala jasadna gara-gara aga? Qul Huwallahu nabaca akkasisebbu pessoi, akkasisebbu to ko wenni. Jaji 2000 Qul Huwallahu nabaca. Pertama, hukum uang haram diterima di masjid untuk dipakai pembangunan. Tidak semua ulama membolehkan. Hanya ada ulama yang seletting dengan Syekh Yusuf Qaradawi itu membolehkan diambil, tapi harus digunakan di luar masjid, seperti WC, menara, pagar gitu. Ya ko Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah tidak boleh. Sesuatu yang haram itu tetap kotor sampai kapanpun tidak bisa bersih. Jadi ya ko meki aman, ya jangan pakai di dalam kalau mau menerima. Nasaba Syekh Yusuf Qaradawi alasannya begini. Ya ko paboto massumbang na de mualai, napake boto, pede mega dosana. Nah, iko nasabari na madosa, Pak, ya kini mualai ya rodi, ya de na napake boto. Begitu. Sehingga dia mengatakan ambil dan pakai membangun. Ya ko mabbangun WC, pakai nokor. Ya. Septic tank aga ko mai pagar, silakan. Jangan dimasukkan ke dalam masjid. Gitu. Ya ko meki aman, nakibuaki kotak amal, jangan terima sumbangan langsung. Atau pakai barcode. Sekarang kan ada barcode tuh. Kan de nanitanai panitia ya matu, kopi barcode transfer bani teh. Boleh kenro ya di, ada bisa gitu. Ko begitu wala, selesai. No, itu yang ini. Sebenarnya ada ulama yang tidak. Ya ko meloki matika, ya memang berat. Istilahnya ko meki matika, jangan terima. Tapi tadi Syekh Yusuf Qaradawi mengatakan, ko de mutarima justru semakin berbahaya. Apa ya ko napake boto, napake minum, napake massabu-sabu, napake maccule makkunrai, lima ni dosana gara-gara iko. Karena uangnya kau tidak ambil itu. Pak, iyaro die napalessei lao ko nu harang, kan jadi masalah. Selama dia berniat, niat baik untuk memasukkan ke agama, ambil, tapi kau harus kelola dengan baik, istilahnya, aja petang ku laleng masigi, saliweng na mutaro. Akhir, oh, pakai bangun menara atau apa, silakan. Saya kira itu ya. Itu na gaga di. Oh iya, saya kira ini yang penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada hikmahnya. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.